My people, for this life, just be good. Be good. Make you see how God go dey fight your battle for you. Yes o, people dey say, "Ah, May Edochie, how she go take survive all these things wey e happen to am?" Guys, it has been God all this while. Na God dey give this woman the strength. God no go give you load wey you no fit carry. God no go let you experience wetin you know say you no go fit bear, wetin you no go fit overcome. Yes, if you serve a living God, definitely battles, trials, challenges will definitely come. But that love, that faith, that belief wey you get for God, e go make you overcome all the situations. E dey for Bible now. E say, "Surely the enemies, they will gather. Surely they will gather, but as far they did not gather in the name of God, they will surely scatter." Yes, God has been fighting for May Edochie. God has been there for this woman. Even in her darkest pain, even in her deepest pain, in her darkest moment, God still elevate her. God stood for her. God stood by her. God brought her out from the lion's den. Yes, what didn't kpai her has made her strong. May Edochie is one of the strongest woman I've ever known. Yes, I've not seen her face to face, but the battles that May Edochie came out from, guys, it actually shows that this woman indeed is a God's own. This woman na God's own. This woman, she get better space for God heart. God no go let anything happen to her. This na the worstest thing wey she go ever experience for her life. There is nothing again that can break this woman. My people, why I dey talk all these things? Why I dey just dey hail May Edochie na because how God don take disappoint her enemies, how God don take put Judy Austin and Yul Edochie to shame. Una know wetin dem dey talk for Nigeria na, Nigeria slangs, dem say, "Adumodu body." You be wan hunt person. Unfortunately, you were the one that got hunt. Yes, you be wan do person shege. The one wey you come see, na e come worst pass. My people, una know say dem say Yul Edochie come carry some kin smell because according to wetin we hear, say Pete Edochie and his own children, the other Yul Edochie brothers, none of them follow Yul Edochie dey do this yeye thing o. Dem fit no talk come out, but dem no follow am go Aligwe's compound for Anambra, where Yul Edochie dey shout up and down say he want him bride price is over. Like, he dey even dey vex for May. Na May Edochie make him be bad person now for the eyes of social media. May Edochie don ruin him career. May Edochie na him turn am to bad person. Everybody now dey see him as a wicked person, as a bad person. What he stand for is polygamy. If May Edochie know say she can't, why May not take a walk? Why May Edochie go paint him red, paint him bad person before May Edochie go come talk say he wan divorce? You know, that was why he delayed that divorce last year, because the time when May Edochie for take fight for divorce, she didn't. You know, so all those ones dey wetin dem say Yul Edochie dey vex for. Well, if people no follow am go collect bride price o, we no know the kin smell, just like the same kin smell wey he hire pay when dem go pay Judy Austin bride price, because according to Pete Edochie say he fit swear with him life, he was not there, he was not part of the bride price when dem go pay for Judy Austin head, because he's against polygamist. His culture, his tradition, his belief in God make him no like polygamy because of the war that polygamy bring. Pete Edochie comot body. Na the same kin smell people wey Yul Edochie dey hire, na he carry go Aligwe compound. When we hear yesterday say dem dey return the bride price, we no come know whether dem truly don return am fully o, whether dem don collect am o, because we hear the conditions wey dem give Yul Edochie. Yul no go fit enter that house without say May Edochie no give am the consent o. May Edochie no approve his coming. May Edochie no tell am say, "Okay, come in." Like, Yul Edochie will be distanced from May and her children. Even to the children kpakpa, e go take the grace of God. That is, if the children willingly want to see Yul Edochie. If they no wan see am, Yul no get right over those children. Before the court go finally legalize the divorce, una know say their divorce process still dey for court. They say na that one be the conditions wey dem give Yul Edochie. Now, Yul Edochie don dey cry up and down say he no need bride price again. No, bros, you need am. You need the bride price. Ah ah, you wan collect your dowry na money wey no even reach 300 naira. You be think say na mansion you wan use that money take buy? Ha! You need that bride price o. You will take your dowry by fire by force. Na now Yul Edochie dey say he no go fit leave that mansion with those conditions. He no go fit comot for him children life. His children na the best gift God don give am. Those children wey you no know their happiness, that their happiness weren't your priority. You no get the interest of those children for your heart, Yul. Supposing you love those children enough as you dey claim now, you for no haunt their mother publicly. Yes, you don't haunt what you love. If you love those children, you for love their mama, because whatever you did to their mother affected those children emotionally. Yul Edochie, no use those children as blackmail. Dey say no, dem no go fit give you condition, make you no dey see your children. Nobody is giving you that condition. You supposed to first ask yourself, are my children willing to see me? Are they willing to see me? Those children, do they still have that love of a father to me? Those questions na be wetin you supposed to dey go through your mind, no be the other way round. Or you go just talk say you no fit go stay with Judy Austin because you definitely know who that woman is. Yul Edochie just dey play a victim, like e just dey form say no know wetin dey happen. Even though say Yul dey under a spell, at least for 1 second, e eye for still clear say Judy no be good person. Yul Edochie dey fear im head. He no wan go stay for Enugu with Judy Austin. Or Yul dey think say if he go rent house, definitely Judy Austin go pack in, and Yul Edochie dey avoid those drama. Yul Edochie no wan live with Judy Austin. He know say if he live with Judy Austin, he no go live long for life. Imagine they never dey live together now. Judy don get him password, dey put videos for him Facebook page. They say na Judy Austin dey post all these things of recent for Yul Edochie social media platform. Una see am say this man don go far, eh? This Yul Edochie, eh? Na now Yul come dey regret say he wan wait make court decide. No, you no go fit wait for court because court process still long. Court process might still take months. May Edochie say she can't live with you in the same apartment again. May Edochie say she doesn't want to see you around. Na you dey gallivant for social media say you want your dowry. How come they dey give you now, you say you no want again? Say because of your children, you can't leave your children. Children wey you dey leave, dey go Enugu before, go dey act movie every three three market days. Na those children you wan come dey claim now say, omo, you no go fit leave them, you can't be out from their life. Ah, Yul Edochie, take a chill pill. Take a chill pill. Zukwa ike. You can't come and be forming victim here o. May Edochie family members, they are very, very educative people. Very educated. They know what they are doing. They no dey come out for social media, come dey blah, blah, blah up and down. The actions speak louder than voice. They know what they were doing. They were protecting their daughters from social media damage. Now, when you no get wetin you wan lose, wetin you no wan lose, now you go dey fool yourself for social media. Just like Judy Austin, she know say her own don finish, so she can do anything. After all, she's not going to leave a good legacy for her children. Judy Austin no get career wey e be say she wan dey protect. But May Edochie, you see this woman, she's beauty with brain, very intelligent. She dey see the future, say tomorrow she fit come be one person tomorrow wey e be say the whole world go recognize. So she dey protect her image for good. She has good personality. She no be social media paparazzi kind of lady. So as her family, una see say all this while, her family members no come out one day, come talk here, talk here. They dey very respected family. Na im May Edochie come from. My people, make una drop una comment. Yul Edochie don enter one chance. Now e dey say e no dey collect bride price again. Make e just wait, make court decide on what to do. Like, seriously? Definitely. Court will definitely award everything to May Edochie. Na she the kids dey with. Na two of una get property. Court no go come say make May Edochie comot from that mansion for you. Or better still, come dey give you the full custody of your kids, which you know say e no go fit happen. Those children, they cannot live with you. You've caused a lot of emotional damage to them already. You supposed to dey beg them for forgiveness. They don lose their brother because of you. So, my people, make una drop una comment. Na this one be the latest things wey we dey hear today now. Thursday, when this early morning, na we dey hear say Yul Edochie say no dey collect bride price again. Hey, adumodu body. Abeg, this life be good o. God dey fight your battles. Yes, May Edochie lost her 16-year-old son. I pity for her for all the pain she went through, because no parents deserve that kind of part at all. No parents deserve to go through that part of losing a child. But I believe say God have a reason for everything. Yes, God have a reason for everything that happened in May Edochie life. My people, drop your comments. More updates dey come. Make una stay tuned. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell. Thanks, guys. Yul Edochie, this is just the beginning o. Ah, this is just the beginning. We serve a living God now. All this video wey Judy Austin dey make recent, na May Edochie suppose to dey talk am, because God save her from your hand. God save her from the lion's den. God save her from her worst enemy. God saved May Edochie from a man who was supposed to protect her, but turned to be her worst nightmare, her worst enemy. God protected May Edochie from Judy Austin's bondage, from Judy Austin's wickedness. God protected May Edochie. For her to still be alive today is the Lord's doing. E no easy o, my people. Thanks, guys. Bye.